Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club o moolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Nka m be diyaamu la ali mennu nooma, aniŋ mennu ye audio kii naŋ. M be ali bee kontoŋ na. Nka m be Pata Sedi Kan na fenkoo le read kaŋ saayiŋ teŋ, a ye meŋ safee. It's very important. A kummaayaata baake Gambia diŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ka musoolu sembentuyaa, nsoo ke noo le. Aduŋ musoolu ɲanta sembentuyaa la le. Bari niŋ i naata wo bankoo kaŋ juubee bii, i ka a je ko bii, musoolu le ka wuli i be boyiŋ boyiŋ na, musoolu le mu ka faamiliolu balundi, musoolu le ka dindiŋolu la karambuŋolu joo, musoolu le ka kuwo bee ke. Bari nte ŋa a miira tonkuŋolu be jee n si musoolu sembentuyaa meŋ na. Bari niŋ i naata Gambia juubee bii, n na ɲiŋ mansakundaalu mennu bee ka sinkuŋ na, i ka musoolu sembentuyaa ɲaadii, wo le mu konko ka i sembentuyaa aniŋ yaayi kompinoolu la. Konko ka musoolu kafu ɲoo ma, ka moo mansakundaa faasaa. Yoo, aduŋ wo musoolu faŋo niŋ, wolu faŋo le ye kuwolu ɲini fanaŋ taa ka a support. Bari musu jamaa be jee bii Gambia kono. Kabiriŋ 2016 ka naa 2017, ka naa fo ɲiŋ 2021. Jamaa be bula kaŋ aniŋ mansakundaa nooma, itelu maŋ a loŋ i ka bula mansakundaa nooma meŋ na. Aniŋ jamaa fanaŋ kafuta ɲoo ma ka yaayi kompinoolu loo, i la yaayi kompinoolu ɲinnu kooma, muŋ ne tarata kooma sembentuyaaraŋ mu muŋ ne ti, wo le mu ka kareeroolu dii i la. Kareeroolu. A balafaa warata de. Bari dibitee buŋo ɲiŋ na, nte ŋa a miira, nte fanaŋ niŋ Pata bee be miirariyaa kiliŋo ne. Musoolu si sembentuyaa noo le in any other sector, n si sembentuyaa noo le. Bari ka a fo ko dibitee buŋo na, i ɲanta place 16 le londi la musoolu ye, musoolu fanaŋ ɲanta wo palaasoo le taa la. Nte ŋa a miira sampuloo be ɲaa koto le de. Sampulu baa le tarata ɲaa koto, kabiriŋ 2016, 2017, UDP la dibitee doolu, m be sampuloo fo la. Fatoumata Jawara loŋ baŋ. Ŋa a miira musoo le mu a fanaŋ ti. A dunta niŋ dibitee buŋo na. Bari a labanta ɲaadii? Woto ali ŋa n hakkiloo tu, Gambiyanoolu ye. Musoo naasita baake le. Hadamadiŋo faŋo naasita le, bari musoo wo le la naasoo tambita. Aniŋ niŋ i naata fanaŋ ye Alkuraanoo fanaŋ kono juubee, i ka a je ko musoo mu kewo la koomankoo le ti. Musoo mu kewo la koomankoo le ti. M maŋ a fo musoolu kana taa dibitee la buŋo na de. Bari ka a fo ko dibitee buŋ ɲiŋ na ɲanta siiraŋ 16 le cika la ka a londi musoolu ye. Nte am against for it. Gambiyanoolu, ali ŋa taa hakkiloo la. Aniŋ ali ŋa musoolu maakoyi, ali ŋa musoolu sembentuyaa. Mansakundaalu mennu ka sinkuŋ na, ali musoolu sembentuyaa. Ali si musoolu sembentuyaa noo kuu jamaa le la. Bii musoolu be kumboo kaŋ marisewolu kono. Aduŋ ɲaa be a la suutoo niŋ tiloo, wo musu kiliŋo wolu le ka tara struggle la aniŋ marisewolu kono. Woto mansakundaa ye marise kendoo londi wo musoolu ye baŋ? Aniŋ mansakundaa ye wo musoolu maakoyi aniŋ businessolu la. Ka i maakoyi aniŋ kodoolu la, kodoolu mennu be dii la musoolu la, musoolu faŋo be businessoo create la i faŋo ye, i la soto dulaa ye wara, i la soto bundaa ye wara, bari wo musoolu wolu le ka n na diŋolu ɲinnu topatoo, wolu le ka kee doolu faŋo balundi, because niŋ i ye Gambia juubee bii, kee jamaa le be bankoo kaŋ bii musoolu ka meŋ balundi de. I ka kewo balundi, i ye diŋo balundi. Woto musoolu la sembentuyaa si ke noo le, a si a tara a maŋ ke dibitee buŋo ti. Ali ŋa taa hakkiloo la. A kummaayaata baake. Musoolu si sembentuyaa noo le, aniŋ so many sectors le la, a si a tara i maŋ siiraŋ 16 ɲiŋ cika ka a londi wo musoolu ye. Bari ka musoolu sembentuyaa ka i ke yaayi kompinoolu ti, wo yaayi kompinoo niŋ bere fayi waatoo siita, kareeroolu ye saŋ, i ye bula motoolu kono ka taa ko i ka kareeroolu le dii musoolu la. Wo le mu sembentuyaaraŋo ti. Gambia, ali ŋa ɲaa yele. Musoolu, ɲoo sabaa maŋ tara ali niŋ kewolu teema. Niŋ i naata aniŋ diinoo la, musoo mu koomankoo le ti. Ali si palaasoolu fanaŋ soto noo le, aniŋ dibitee buŋo na. Bari ka a fo ko ka palaasoo londi ali ye, palaasoo meŋ taata fo 16. Nte ŋa a miira Gambia ɲanta a ɲaa yele la le wo la. Ŋa a je jaŋ ne musoolu dunta dibitee buŋo na, i bota i la patiilu to, i ko itelu ka mansakewo le faasaa. Ŋa wo bee je jaŋ ne. Aduŋ, muŋ ne ye a kenda wo moolu ye ite tomboŋ, ka i tomboŋ wo palaasoo ɲiŋ to, ka i londi aniŋ i la wo tundoo la? I ye i londi wo tundoo la meŋ na, komi ko i ye taa i ye ɲaajiyo fita i la. Aniŋ i ye i londi wo tundoo la le, komi ko i ye taa i ye ke buloo niŋ ɲaa ti, aniŋ wo tundoo la. I si kari la bataa daali fo, aniŋ niŋ Gambiya la kuu naata, kuwo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambiya la tinoo ti, aniŋ a maŋ ke Gambiya la nafaa ti, i ye bala a la. Bari ŋa dipiteelu je le ɲiŋ waatindiŋ kono, ɲiŋ sanji luuloo kono, meŋ tambita teŋ. A bataa warata de. A maŋ ke musoolu dammaŋ ti de, kewolu faŋo doolu be a kono. Woto ɲinaŋ mu saŋ ne ti, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, niŋ m be tombondiroo ke la. Londitiyolu, ali ŋa wolu tomboŋ. Ŋa i dundi n na dipite buŋo la. Aniŋ ali ŋa moolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko i be wasa la. Aniŋ ali ŋa moolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko i si naa i si ɲaajiyo fita moolu la. Bari ka a fo ko m be musoolu le sembentuyaa kaŋ, ɲanta dipite buŋo ɲiŋ, ɲanta place 16 le dii la i la. Gambiyanoolu, ali ŋa hakkiloo tu. Musoo naasita baake de. Musoo naasita baake. Aduŋ niŋ ali ye i tambindi, a saama de, a kumboo de, a ɲaajiyo, m bee le be bula la a kono de. Woto nte ye meŋ je, ali ŋa musoolu sembentuyaa aniŋ i la businessoolu la. Ali ŋa musoolu maakoyi aniŋ i la ɲaatotaalu la. Ali kana musoolu ke yaayi kompinoolu ti, ko m be kareeroolu le cika la, n ka taa wo kareeroolu le dii la, wo le mu itelu la sembentuyaaraŋolu ti. Musoolu, ali ali ɲaa yele. Ala baraka. Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club moolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Nka m be diyaamu la ali mennu nooma, aniŋ mennu ye audio kii naŋ. M be ali bee kontoŋ na. Nka m be Pata Saidykhan na fenkoo le read kaŋ saayiŋ teŋ, a ye meŋ safee. It's very important. A kummaayaata baake. Gambiya diŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ka musoolu sembentuyaa, n si wo ke noo le. Aduŋ musoolu ɲanta sembentuyaa la le. Bari niŋ i naata wo bankoo kaŋ juubee bii, i ka a je ko bii, musoolu le ka wuli i be boyiŋ boyiŋ na, musoolu le mu ka faamiliolu balundi, musoolu le ka dindiŋolu la karambuŋolu joo, musoolu le ka kuwo bee ke. Bari nte ŋa a miira tunkuŋolu be jee n si musoolu sembentuyaa meŋ na. Bari niŋ i naata Gambiya juubee bii, n na ɲiŋ mansakundaalu mennu bee ka sinkuŋ na, i ka musoolu sembentuyaa ɲaadii, wo le mu konko ka i sembentuyaa aniŋ yaayi kompinoolu la. Konko ka musoolu kafu ɲoo ma, ka moo mansakundaa faasaa. Yoo, aduŋ wo musoolu faŋo ni, wolu faŋo le ye kuwolu ɲini fanaŋ taa ka a support. Bari musu jamaa be jee bii Gambiya kono. Kabiriŋ 2016 ka naa 2017, ka naa fo ɲiŋ 2021. Jamaa be bula kaŋ aniŋ mansakundaa nooma, itelu maŋ a loŋ i ka bula mansakundaa nooma meŋ na. Aniŋ jamaa fanaŋ kafuta ɲoo ma ka yaayi kompinoolu loo, i la yaayi kompinoolu ɲinnu kooma, muŋ ne tarata kooma, sembentuyaaraŋo muŋ ne ti, wo le mu ka kareeroolu dii i la, kareeroolu. A balafaa warata de. Bari dipitee buŋo ɲiŋ na, nte ŋa a miira nte fanaŋ niŋ Pata bee be miirariyaa kiliŋo ne. Musoolu si sembentuyaa noo le in any other sector, n si sembentuyaa noo le. Bari ka a fo ko dipitee buŋo na, i ɲanta place 16 le londi la musoolu ye, musoolu fanaŋ ɲanta wo palaasoo le taa la. Nte ŋa a miira sampuloo be ɲaa koto le de. Sampulu baa le tarata ɲaa koto, kabiriŋ 2016, 2017, UDP la dipitee doolu, m be sampuloo fo la. Fatoumata Jawara loŋ baŋ. Ŋa a miira musoo le mu a fanaŋ ti. A dunta niŋ dipitee buŋo na. Bari a labanta ɲaadii? Woto ali ŋa n hakkiloo tu, Gambiyanoolu. Musoo naasita baake le. Hadamadiŋo faŋo naasita le, bari musoo wo le la naasoo tambita. Aniŋ niŋ i naata fanaŋ ye Alkuraanoo fanaŋ kono juubee, i ka a je ko musoo mu kewo la koomankoo le ti. Musoo mu kewo la koomankoo le ti. M maŋ a fo musoolu kana taa dipitee la buŋo na de. Bari ka a fo ko dipitee buŋ ɲiŋ na ɲanta siiraŋ 16 le cika la ka a londi musoolu ye. Nte am against for it. Gambiyanoolu, ali ŋa taa hakkiloo la. Aniŋ ali ŋa musoolu maakoyi, ali ŋa musoolu sembentuyaa. Mansakundaalu mennu ka sinkuŋ na, ali musoolu sembentuyaa. Ali si musoolu sembentuyaa noo kuu jamaa le la. Bii musoolu be kumboo kaŋ marisewolu kono. Aduŋ ɲaa be a la suutoo niŋ tiloo, wo musu kiliŋo ni wolu le ka tara struggle la aniŋ marisewolu kono. Woto mansakundaa ye marise kendoo londi wo musoolu ye baŋ? Aniŋ mansakundaa ye wo musoolu maakoyi aniŋ businessolu la. Ka i maakoyi aniŋ kodoolu la, Kuloolu mennu be dii la musoolu la, musoolu faŋo be businessoo create la i faŋo ye, i la soto dulaa ye wara, i la soto bundaa ye wara, bari wo musoolu wolu le ka n na diŋolu ɲinnu topatoo, wolu le ka kee doolu faŋolu balundi, because niŋ i ye Gambia juubee bii, kee jamaa le bo bankoo kaŋ bii musoolu ka meŋ balundi de. I ka kewo balundi, i ye diŋo balundi. Woto musoolu la sembentuyaa si ke noo le, a si a tara a maŋ ke dibitee buŋo ti. Ali ŋa taa hakkiloo la. A kummaayaata baake. Musoolu si sembentuyaa noo le, aniŋ so many sectors le la, a si a tara i maŋ siiraŋ 16 ɲiŋ cika ka a londi wo musoolu ye. Bari ka musoolu sembentuyaa ka i ke yaayi kompinoolu ti, wo yaayi kompinoo niŋ bere fayi waatoo siita, kareeroolu ye saŋ, i ye bula motoolu kono ka taa ko i ka kareeroolu le dii musoolu la. Wo le mu sembentuyaa raŋo ti. Gambia, ali ŋa ɲaa yele. Musoolu, ɲoo sabaa maŋ tara ali niŋ kewolu teema. Niŋ i naata niŋ diinoo la, musoo mu koomankoo le ti. Ali si palaasoolu fanaŋ soto noo le, aniŋ dibitee buŋo la. Bari ka a fo ko ka palaasoo londi ali ye, palaasoo meŋ taata fo 16. Nte ŋa a miira Gambia ɲanta a ɲaa yele la le wo la. Ŋa a je jaŋ ne musoolu dunta dibitee buŋo la, i bota i la patiilu to, i ko itelu ka mansakewo le faasaa. Ŋa wo bee je jaŋ ne. Aduŋ, muŋ ne ye a kenda wo moolu ye ite tomboŋ, ka i tomboŋ wo palaasoo ɲiŋ to, ka i londi aniŋ i la wo tundoo la? I ye i londi wo tundoo la miŋ na, komi ko i ye taa i ye ɲaajiyo fita i la, aniŋ i ye i londi wo tundoo la le, komi ko i ye taa i ye ke buloo niŋ ɲaa ti aniŋ wo tundoo la. I si kari i la bataa daali fo, aniŋ niŋ Gambia la kuu naata, kuwo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambia la tinoo ti, aniŋ a maŋ ke Gambia la nafaa ti, i ye bala a la. Bari ŋa dibiteelu je le ɲiŋ waatindiŋ kono, ɲiŋ sanji luuloo kono, meŋ tambita teŋ. A bataa warata de. A maŋ ke musoolu dammaŋ ti de, kewolu faŋo doolu be a kono. Woto ɲinaŋ mu saŋ ne ti, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, niŋ n be tombondiroo ke la. Londitiyolu, ali ŋa wolu tomboŋ, ŋa i dundi n na dibitee buŋo la. Aniŋ ali ŋa moolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko i be wasa la. Aniŋ ali ŋa moolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko i si naa i si ɲaajiyo fita moolu la. Bari ka a fo ko n be musoolu le sembentuyaa kaŋ, ɲanta dibitee buŋo ɲiŋ, ɲanta palaasi 16 le dii la i la. Gambiyanoolu, ali ŋa hakkiloo tu. Musoo naasita baake de. Musoo naasita baake. Aduŋ niŋ ali ye tambindi, a saama de, a kumboo de, a ɲaajiyo, m bee le be bula la a kono de. Woto nte ye meŋ je, ali ŋa musoolu sembentuyaa aniŋ i la businessoolu la. Ali ŋa musoolu maakoyi aniŋ i la ɲaatotaalu la. Ali kana musoolu ke yaayi kompinoolu ti, ko m be kareeroolu le cika la, n ka taa wo kareeroolu le dii la, wo le mu itelu la sembentuyaaraŋolu ti. Musoolu, ali ali ɲaa yele. Ali abaraka.